Bon، merci الجماعة اللي في فيسبوك تسبوا، طلعوا لنا juste في الواحد. Malheureusement فيسبوك الله غالب. Tu penses pas que l'OTAN Karim Marad. Bon, les questions répétées parce que pensez-vous que le FLN exécutera tout son programme avant la fin de son mandat؟ J'imagine 4-5 ans. Non, le mandat تاعنا حنا 15 ans, ماشي 4 ou 5 ans. Malheureusement pour vous, M. Karim K, le mandat تاعنا حنا présidentiel il dure 15 ans. بصح avec au milieu, au bout de la septième année, كاين واحد العفسة هكا تصرا au niveau du Parlement et c'est selon les résultats تاع les plans exécutés. Et vous verrez ça dans le programme. حنا c'est 15 ans. 4 5 سنين هذه non، dans ces cas-là le FFV يجي يبلاصي les hommes تاعو، يسرقوا، يبزنسوا هما تاني، parce que على بالهم ما يقدروش يخدموا. ما كان حتى حكومة تقدر تخدم في 4 5 سنين في الجزائر، ce n'est pas possible. الجزائر c'est un chantier énorme. شي يخرج تقول l'État راح نبني، je sais pas، راح نبني ستاد وكل 15 يوم نجيب له architecte جديد وشركه جديده، c'est pas normal، c'est pas normal. Que l'OTAN, ils vont cracher pétrole violent et si ça, Karim Marad, la question تاعك. Tu penses que l'OTAN, ils vont provoquer crash pétrolier violent et si ça arrive. Ah, راح c'est la question. Crash pétrolier, واش يصرا بعد؟ J'ai pas compris واش حاب تقول. Comment vous trouvez, Rahmani, comment vous aviez le livre Le Grand Manipulateur؟ Si oui, est-ce que les noms dévoilés font partie de lobbying des services؟ J'ai pas lu le livre هذا، désolé. Monsieur Rahmani, comment analysez-vous la structure sociale de Néo en Algérie au moment présent؟ Structure sociale de Néo. فهمتش، néocolonialisme، la structure sociale تاعو c'est le patron تاع البلاد، ما عندوش structure sociale هو. C'est le PDG، le directeur général، les chefs. Donc ما هو تعليقك حول حكم حزب العمل الصيني ونجاحه؟ C'est de l'autocratie، c'est pas الحزب اللي يحكم. تقول واحد من الحزب يحرك راسو، تشوف، قول واحد يحرك راسو. C'est une opération financière تاع ايلون ماسك، قال لهم soi-disant باش تويتر يولي très libre وما يكونش contrôlé، donc il veut dire que تويتر ثاني il est contrôlé، influencé، et cetera. المصطفى زغال، ما تغلبش، ما احنا نهضروا مع المواطنين، الشعب على بالنا باللي كنت تخليه هكذا نروحوا يقعد الى يوم القيامة وما مورا يوم القيامه، ممكن تجي القيامة ما يفيقش بها، حتى كي يبعث من الاجداث ما يفيقش هو بلي وناض. Le devoir moral, le devoir humain et le devoir historique existent l'emplacement de la démocratie pour un peuple majoritairement, oui, ignorant, tout à fait. Comment voulez-vous nous convaincre les citoyens afin qu'ils adhèrent à votre programme et réalisent un soulèvement populaire؟ Je ne convainc pas les citoyens, je leur demande de lire mon programme et de le comprendre. ومن بعد ils l'acceptent ou ils le refusent. Programme هذا موش قال والله دوق الزلابيه تاعي مليحة وشري منها. هاك اقراه، عجبك tu adhères، ما عجبكش الله يسهل. Comment le FFV a obligé le pouvoir en place à modifier la loi électorale؟ Eh bien, par la mobilisation. Si on arrive à mobiliser les citoyens, on pourra. Sinon, على بالهم بلي si les citoyens sont maintenant mobilisés, ils vont refuser qu'il y ait un même pouvoir en 2024. Et on compte provoquer la même chose que février 2019, بصح الخطرة هذه sous la coupe du FFV. La politique est l'art parfait de mensonge, celui qui n'accepte pas expulsé du jeu et la révolution qui change les lois du jeu. Mais اللي قال لك la politique c'est l'art du mensonge كذب عليك. La politique c'est tout simplement un programme, une vision, un ensemble d'idées pragmatiques avec un mécanisme et une frange ou un monsieur ou جماعة معاه ou des gens qui adhèrent à ça, donc qui ont compris ça, qui croient en ça, qui défendent ça et qui l'exposent au peuple. Pourquoi la Kabylie est le bastion de la contestation؟ Eh bien, tout simplement par sa structure sociale, par son historique par rapport à la colonisation et surtout par son degré d'instruction, parce que jusqu'à présent, la Kabylie, ben, elle recèle le taux le plus important d'intellectuels. أستاذ، ألا تظن التكنولوجيا وفكرة الوطن ليس متساويين؟ كما نرى بعض مواقع التواصل الاجتماعي أصبحوا أكبر بكثير من عدة بلدان الذي الوطن الجديد. شوف عدلان قسنطينة، ماشي التواصل الاجتماعي، شركة سامسونج le chiffre d'affaires تاعها 700 milliards de dollars. شركة، كاين شركات بزاف، الشركة اللي نسيت اسمها اللي تاعها جوجل وفايس، شركة كدا حاجة. ça n'a rien à voir مع دولة ماشي دولة والدولة حاجة. الشركات هذه باش عايشة؟ منين جا المال نتاعها وال chiffre d'affaires نتاعها؟ من التداولات في السوق، ومنها من la publicité principale برك، c'est la pub. La pub شكون يسلك في la pub؟ c'est المنتجين اللي عندهم un produit شي ينتجوه والله يبيعوه. هذاك اللي يبيع في un produit منين جايبو؟ جايبو من عند واحد نتجو، واللي نتجو هذاك واش استعمل؟ استعمل مواد خام باه نتجو. donc الاصل نتاع la richesse نتاعهم هي الخامات والتصنيع نتاعها. غدوه ما عندكش صناعه، ما عندكش des produits، ما عندكش صناعه، ما عندكش des produits تبيعهم، ما عندكش des produits تبيعهم، ما عندكش publicité ديرها. هادو اللي تشوف فيهم ما راح والو، ما يسوا والو. سمير، je te rappelle l'autre، ما عندهم ما يسوا والو tout simplement. donc هادو c'est la pub، الدور نتاعهم c'est la pub، يبيعوا la pub، يربحوا من la pub برك. ما كانش واحد يمد صوار ديال الفيسبوك باش الناس يقراو حكايته، نساوها هادي. donc c'est la pub، عندك un événement تخلص، تحب دير هذيك، تحب تفوت une page spéciale، c'est la pub. donc ما تخلقش هادو، ماشي ما يخلعوكش هادو، ما يخلعوكش خلاص. non non، الصح c'est في l'exploitation des richesses naturelles، في le travail، في l'industrie، في الوحايد et cetera. mais الباقي بكل dépend de l'exploitation، la richesse vient de l'exploitation. Au fait c'est واش راح نقول لك انا، y a une grande différence entre une entreprise qui fonctionne، une entreprise كولات. حنا un chômeur qui crée une entreprise، la première année ال chômage تاعو يتبعو، كي يحط le premier bilan on voit لا كان ما دارش فايده، بصح كاين un développement، y a un plus، si tu veux l'entreprise elle est viable، هو bien sûr يبقى toujours dans filet social حتى يتنفس. هذه parce que كاينه filet social. Un chômeur, il est appelé chômeur s'il a déjà travaillé. Non, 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 le chômage c'est quoi؟ ماشي le chômage. نسميوها حنايا l'allocation de soutien social. Insertion, nouveau, واحد démarra في الدنيا عنده un minimum d'insertion. Bien sûr. واحد طاحت به ما نخليوهش. سما مش chômeur، سما chômeur لازم يكون cotisé باش يدي الوحدة تاعو. معليش، حنا نسميوها سيدي قلت لك l'allocation de soutien social. تبون واحد ما خدمش سماهم des chômeurs. كي دوكا نهضروا على تبون سمير، هاو عيب، هاو عيب. لا parce que الناس ils se réfèrent à quelque chose. يا خويا هذا الرئيس تبون ربي يحفظه، اسمع ربي يحفظه وربي يرضى عليه، قالها لكم بفمه، اللي يزيد يلوم عليه درك او غلط. قال لكم حنا الوزراء ما عندهمش تجربه، الله غالب. خلاص خلاص. بصح l'artiste سمير، si نقدروا نقولوا par exemple on va dire que c'est un chef d'entreprise qui n'a pas encore de chiffre d'affaires, si tu veux. Oui. C'est ça un artiste. Non mais c'est vrai، يعني la situation des artistes عندنا في الجزائر elle est lamentable، يعني الناس كان ما عندهمش un deuxième métier ما يقدرش يعيش من son art، il peut pas vivre de son art. Bah écoute، لا كان l'art نتاعو il plaît pas، ما عندي ما ندير له في هذه، ما عندي ما ندير له، c'est social. هذه راني d'accord معاك، هذه je suis d'accord معاك. Si son art ne plaît pas، الله غالب. Mais je parle de beaucoup de gens qui ont un talent fou et puis qui ont fait leur preuve et malgré ça ils non, ont tous un deuxième métier. Non, هذه تدخل في حاجة اخرى، كي تقول لي واحد il a un talent fou، ها هو هنا كاين les structures de la culture et cetera qui donnent la chance aux gens، les théâtres seront ouverts، les théâtres de plein air، عرفتها كيما راديو كروشي اللي كانت بكري، وين un truc évolué تاع style الحان وشباب، وين on peut découvrir les talents في le chant ولا في la comédie، des expositions de jeunes peintres par exemple. Ah non, mais هذه non، هذه c'est la culture، c'est l'épanouissement social.